Suafaman malo tatu rio Yesu Keriso. E whawheiloa ia tuai le paia o sānginga. Ia e sungai toe ina mawharitua. Ia e rau whainga ruenga i sungai whawhengainga mawharitua. Sungai au ao mawharitua. Mai se foi e whionga i te akono mawharitua. Mai se le paia mani mamalu o sunga whono. Ese o le nei tausanga le kāresia. Malo le soifua manuia. Wala whai mai whanunga le lei. I le manuia ma le while mua o le atua. O le ātātu tāpua i atu i le atua. O te vivi atu i a te oe malo loto atoa. O te whai pesenga i a te oe i luma o atua. O te ifoi lo maru pa ia. O te vivi atu foi lo suafa o no lo walofa ma lo wha maoni. A wa e wha siri lau a fionga i lo i suafa uma. O le aso na o wala au akwai a te oe. Wa e tali mai a te a. Na e whāteleina mai le malosi i a te a. Tātou tālo. Le atua pai ae, le atua siri ese la ua fio, o le langi ma le larolangi. Le atua o le alofa ma le alofa muti vale umala. Ua poto mai lau whanau, le nei tai a fau. Wa ue saunia fuanga uma o lo mātu whātau wa. Ua mātu mai, mātou te si e tāulanga o le whātai ma le viinga i rau lau whio. O no lou alofa ma lou whamauni. Panga lea li ie, mātou te langona le ngao i ma le whātau wa. Ua mātou wāla wai e whio mai arua ngānga pa ia. Se i tautolo ina lo mātou vai ma le atua toa. Ina ia o mātou tāpua i atu i lau whio e ala i le tāpua ingi nei. I le moni ma le whamaoni i o ruma. Ma iai u le tāpua inga i lo lava vi inga lo mātou atua. E ala i a Yesu Keriso lo mātou ri ma le whaola. Amene. Le a tātou pepese i lo na vi inga valus furmatasi. Valus furtasi le vi inga o le atua.
O le whai tauina o lana whionga pa ia. Tusi mai le whenga inga tuai. Salamo, se lau tolu se fulma le tolu. Whai upu mua mua se ia o I le tolu. Salamo, se lau tolu se fulma le tolu. Whai upu mua mua se ia o I le tolu. O le a tātou, whai tau whaatasi iai. Whafofonga maia I le whaitawina o lana a whionga pa ia. Whai tau. Whaota, o le mea matua le lei, na matangofia lava, pe ano no whaatasi lava o uso. O tusa ma le swahau o le lei I lunga o le ulu, na tawheifo I le ava. O le ava lava a rona. Tawheifo I le o ofu. Tusa ma le sau I ceremony. So ifo I lunga o le maunga siona. Ono polo. I ola lava lea le whaapau. Tusi mai le whenga inga fōu, o le tusi whaitau fo I lea, o le tusi au Leoleo le nei vai ASO. O le evangelia a mātaio, ma tā upu e luas fulu ma le walu, whai upu e se fulu ono e o I le luas se fulu. Evangelia mātaio, ma tā upu e luas se fulu ma le walu, whai upu e se fulu ono e o I le lua se fulu. Tātou whai tau whiaua wai iai. O no atu ai lea o le au soo e toa se fulu male toa tasi I kali laia I le maunga na poloa ai atu ai Yesu I a te I la tou. Ona maliwa ne ai lea o Yesu, o whetela I atu I a te I la tou, o tuu ina mai a te au le pule, u malawa I le langi male la langi. Tātou whai tau whaatasi whai upu luas pulu. E o tau wa o atu I a te mātou. Whao te koi o te iate o tau. O lawa ana. Whamanuia mai le tua. E whai tau wino lana pionga pa ia. Ma ia tūmau pēr le vi inga I a te ia, nei se i o I whāwavau lawa. Amin. Pa ia o le atua ma le mamalu o le tapu inga, whano no munu o le kalesia. Pa fitai lau sunga I te tai, o le awa noarko, le au Leoleo mo nei tai au. O le tausanga e tasi valu I valua, na ulua I whatuina ai so saiete, te ua o sosaiete le au Leoleo I lon tona. O I na whaavae ma fua mai ai sosaiete. O le whamoe moe, o le te talo, ma le wala au I le Leoleo City. Ina ia Leoleo ina le malu, o ave wheau o le tala le lei.
o awina atu Missionary I tafa ese o le lalolangi. E le ipine ma le tolu tausanga talu ono whawaina. A whawaina loa le society leo Leoleo I le kalesia. Tausanga e tasivalu I walima. O le whalero mtusi ia vao I le tuotane na whatuina ai ma whawaina I le society. Leoleo le Missionary e suafa ia misi perorise. O le whamoe mawulunga le walea. O awina atu Missionary le kalesia Samoa. I tafa o le lalolangi e masifo I le Pasifika. Ua I Missionary le tala le lei. O le vala au le Leoleo sili. Ina ia Leoleo ina le au tā lai o le tala le lei. Ua whaua wina pea e le kalesia. O loto whaftai lea le mamalu o le kalesia. Mo le whapito o le talo, mo le au Missionary ma le au tā lai o le tala le lei. Ua e whano no mnu mo le manuia o le kalesia I ona tafa SS. E whape fo I Samoa. Ma le lalolangi atoa. Momoli atu le whaaftei tele, society le au Leoleo, le paia le kalesi. Le whaawa wina pea o sauninga le au Leoleo, I te tonu o le nofo au Lotu. Malo le te talo, malo foi le whamalosi le te talo. Ua le whatu lea, o le manuia o le ngā salonga o whiau o le kalesia. E maise o lana ngā luenga la veai. I le lalolangi ma tangata o le whanau o le atua. Whaaftei tele I le mamalu o le kalesia. I loutou maau e ala I le tauranga o le au Leoleo. O loo ngā whatia e o na whaatino o nisi o whiau o le au Leoleo. E pei foi o le anga le lei ma le mea lofa. O loo tuu inatu mo le au whainga luenga tā lai o le tala le le. O I lātou a mapuane ma whamuta le ngā luenga tā lai. O no ngase o le tino ua leo toi ngā whatia le ngā luenga. O le ngata I lau te talo a ua whape fo I lo ma au. E soa ai le te talo. A le whano no manu I le atua. Mo le manuia o lana e kalesia. Ma lana ngā luenga tā lai. Ia I lea tua ma malu pea le viinga. O no le whaua wina pea. A meise lava o le whina ngalo le kalesia. Wha malo si ai le tātou te tala. Ma ngā luenga o lo whatina. Mo le manuia o le kalesia. Ia manuia le kalesia malana whano no ngā manu le nei taia. Manuia le usuia o le fontele le nei tausang. Awhitai le usunga le te tai mo lo mātou o manoa. Tātou pese lona viinga e ono sifu martoru. Ono sifu toru viinga o le atua. Ua mai au na saunoa le sunga I Presidente. E le au talaina e se whātau waa. Whātalonga tu sala le paia o le atua e maise o lana e kalesia. E se iau wha leo loutou wanga le lei ala e loutou sui fua whaitau langa. I le komiti o le au Leoleo. Whaafonga ia. Whainga taulanga o le tausanga o mawai lua afe lua sifu maltolu. O te tō laulawina. O le mtanga luenga pia sae. Ma au mo le au Leoleo tolu sifu wha afe iwa se lau walu sifu malua ta la lima sifu sene. O le mtanga luenga vai maunga lima sifu tolu afe iwa se lau tolu sifu.
ma le lua sefulu sene. O le mtanga luenga pia e fasefulu afe ma le iwa sefulu lima tāla ma le fitu sefulu sene. O le mtanga luenga faleata valu sefulu lima afe tolu se lau sefulu ma le fatala ma le valu sefulu sene. Mtanga luenga malua sefulu iwa afe tolu se lau lima sefulu ma le tolu sefulu sene. Mtanga luenga ana tolu sefulu fitu afe se lau fa sefulu ma le lua sefulu sene. Mtanga luenga falea lili sa fata masi umu e lua sefulu valu afe onu se lau iwa sefulu lua tāla ma le lua sefulu sene. Mtanga luenga lutufanga le pā ma le ipata whainga ataulanga lau Leoleo lua afe lua sefulu tolu lua sefulu lima afe se lau lima sefulu ma le lima tāla. Mtanga luenga fasale le anga fitu sefulu afe se lau sefulu tasi tāla ma le iwa sefulu sene. Mtanga luenga le ituatane tolu sefulu lua afe ono se lau fitu fa tāla ma le lima sefulu sene. O le au lotu i papauta tolu se lau ono sefulu tāla. O le au lotu protesano e lima se lau tāla. O le au whainga o le maau e ka le sia mtanga luenga uma i Samoa nei. Fa se lau lua sefulu ma le valu afe tolu se lau ma le fitu tāla ma le tolu sefulu sene. Tanga luenga ia tunu mamao o le au whainga o la au ta ua maea o na whaliliwina fa Samoa i ona tāla. Au kilani, tanga luenga au kilani ona sefulu tolu afe iwa se lau lima sefulu ma le lua ma le valu sefulu sene. Tanga luenga manukau e lima sefulu tolu afe tolu se lau iwa valu tāla ma le valu sefulu ma le fitu sene. Tanga luenga niusile saute sefulu valu afe ma le valu sefulu iwa tāla ma le lima sefulu ma le ono sene. Tanga luenga lau mua o te roa lima sefulu fitu afe lima se lau lua sefulu ma le ono tāla ma le iwa sefulu ma le valu sene. Tanga luenga Australia Queensland sefulu tasi afe tolu se lau fitu lima ma le sefulu fa sene. Queensland saute sefulu iwa afe tolu se lau sefulu ma le iwa tāla iwa sefulu lima sene. New South Wales sifo sefulu iwa afe fa se lau lima sefulu ma le sefulu valu sene. New South Wales lua sefulu ma le fitu afe iwa se lau valu sefulu tasi tāla ma le tolu sefulu valu sene. Tanga luenga Victoria tolu sefulu tasi afe fa se lau ma le tolu tāla sefulu tolu sene. Tanga luenga Hawaii ono se lau ono afe se lau ono sefulu ma le fa sefulu fa sene. Ono afe se lau ono sefulu tāla ma le fa sefulu fa sene. Amerika sefulu ono afe lima se lau lima sefulu valu tāla ma le iwa lima sene. O le ekalesia ma lau lotu i Jerusalema fau i Amerika Samoa e afe tolu se lau lima sefulu tāla ma le tolu sefulu fa sene. Lau te lenga o le ma au o le tanga luenga i atunu i mamau Hawaii, Amerika Samoa, New Zealand, Australia e tolu se lau lua sefulu ma le ono afe lima se lau ono fitu tāla ma le fitu sefulu lua sene. Tu whātasinga ma lau whainga o loutou ma au e ala le whainga tauranga le komiti au Leoleo tau sanga o tuana iai. Fitu se lau lima sefulu ma le wha afe valu se lau fitu sefulu ma le lima tāla ma le lua sene. O le whainga tauranga o le lua afe lua ono se lau iwa sefulu ma le valu afe valu se lau ono sefulu ma le lua tāla ma le lua sefulu ma le iwa sene. O le whasilinga o le tausanga o le taulanga o le tausanga na te nei mai le taulanga lua o lua e lima sefulu ma le ono afe sefulu lua tāla ma le fitu sefulu ma le tolu sene.
O le whaongaina o loutou maau, nisi o whiau mga luenga al komiti au Leoleo. Tusi lo mia ma le tepenaina o le tusi whailotu, au Leoleo, tolu se fulu ma le valu afe, 5 se lau fas fulu ma le iwa, o alauni mo lau whainga luenga al komiti, se fulu tasi afe tolu se lau fas fulu. Ta penanga fonu tanga mpa se o le uso, 5 afe se lau se fulu ta la. Au whainga o tupe whao ngā, 5 se fulu wha afe, iwa se lau, iwa se fulu ma le iwa. To ese mai leo whainga o whainga tau langa o tau sanga na uta ua fitu se lau 5 se fulu wha, walu se lau fitu 5. O le se leni te toe mai le whainga tau langa ale ka le sia mo komiti au Leoleo. Ono se lau iwa se fulu ma le iwa afe, walu se lau fitu ono. Se leni o Lotu toe. O le whatinonga o le fontanga nafi al komiti. Sa whaafitai ai al komiti le maa au whaleanganga al sunga ia o liwa tiai. O le sui al komiti mai le tanga luenga lau mua o te roa. Na ia sa unia le vaenga mua o le tusi whailotu, mo le tausanga lua o lua 5. Mai ia Januari se ia o atu ia Iulai. Pe tai o le vaenga muli mai ia Iulai o atu ia te sema mo le tausanga lua o lua 5. O le mwhai o na maua. Sa tu ina atu e sa unia le sunga ia fitifiti lua atua. O le mailoa le mafuanga. O lea finangalo ai le presidente mal komiti atoa. O lea whao ngā lea uso komiti Samoa nei. La tutita pena ina masina e ono muli ane o le lua o lua 5. Mai ia Iulai e o atu ia te sema. O mai a foi on fitfilia sui o mtanga luenga, mai faleata. La tita pena masau ni el tusi whailotu o le au Leoleo. Mo le tausanga lua o lua sifuluono. O le sunga ia kirisimasi sani. A mata mai a Januari o ia Iuni. Ma le sunga ia le tau lau pesa leli. A mata mai a Iulai se o ia te sema lua o lua sifuluono. Ua mai a foi on tofia. Usfono nei komiti mo nei tausanga. Le tau lau pesa leli. Ngā foa whaitua. Ma le sunga ia whili langi to le a foa. Whapitoa le whaftai le sunga le presidente ma le nei komiti. Mo nisi o sui o le nei komiti o le atu ua le mātou mawhtanga wha komiti. O na ue se tūlanga o le seifuanga lue. Ua o iai na whaftai e le sunga ia o liwa tiai. Tasi o sui o loa e tono le nei komiti. I na ua o mai tausanga. Ua whāti tauina e le ka le sia. E muta ai le soifuanga lue. I le whiau ma le ngā lue ngā le atua. Whapea whiun whaftai e salta o le sunga ia i o se whatu pātea. O whasau ni se e atu. I le sau whainga ta maa o le ka le sia. Sau nor sunga le presidente me whaftai a Lotu maa au. A wao le aso nafin whailo ai fo i lumar komiti. Le maa e un tu ina atu i sui umtanga luenga ni talo sanga mai. Mo le mea alofa sifuru afeta la mai le komiti au Leoleo. E tu ina atu i sunga i whawhea ngainga. O e wala veia e ngase tu ngā o leola. Ma o le to e ngawhatau 5 ina. O na whaau au le whiau ma le ngā luenga. Tu ina atu ai le siaki mo le sunga le to ina i aposala fo ngā vai. I le sui am ta ngā luenga me New Zealand. Whapea foi sunga i le whai whiau ia i o se foi sa aku. Tu ina atu le sui le tua tane ui. Ua vala au le atua i la nau ona. A ua whai masui. Si ona whaletua, e nā te tali sapaia, le whaaloalo ua maau iai le ka le sia. Ne namu pea ia i le atua, lau tau osi ngā taulanga. Pe on sau Lord President, whaaftei tele, mai e whamanuia, le atua i mea uma, ua utou wanga le leia. Tātou te talo pea, ia manuia le ka le sia le atua. Whaftai mo lau amanoa lau sunga teitai. Tātou
Pese rona vinga e ono sifu mato. Ono sifu toru vinga o le atua.
Tātou te talo. E leo se mea e tau mateina o lo whawhawhonga pea o elo mātou atua. Mātou te le whasilingi a fo ilo wa lofa ma lo whamaoni. Ai au au na mātou o mai, mātou te watu le whawhitai, whawho i le vi inga ia te o elo mātou atua. Wa e si la fia le mawhutanga nei. O le mawhutanga e whaapitoa lava i le au Leoleo. Le tualo mātou te mā. O i mātou o lau whanau. Wa tu ua o mātou ainga. Tu ua o mātou nu. O mālo ma e ka le sia o lo mātou o nonofo ai. Ai ua mātou poto mai la loi fora nei fale. Ina ia whaatino mātou whi au mga luenga. Mātou whaafitai lo a ao taitai. Ua mawhai ai o na taitai mai lo lātou soifua ma lo mātou ola. Ua whaataunu i nai sao ninga uma e peo na e sila fia. Mātou whaafitai o na ore sao ninga le au Leoleo. Whaafitai ia i lātou o lo tau a veina o lātou tiute. A wālawa le nei vaenga o le kalesia. I lo lātou soifua ma le ola ua ofo i nātu. Mo lau a fio ma lau ngā luenga. A wae le whaingo fie. Te le whaafita auli. A e whaafitai o lo mau pēr le tō vae ia i lātou o e o lo taita ia le au Leoleo. E le ngata i e o taitai, a o le laulau ma le komiti, o e o lo lātou whaafoina. Mātou whaafitai tamā, sa lilo ai manatu o le ama whai o na taunuina le nei wha moe moe. Ai ona o loa lofa ma loa anga le lei, ua mafu ai mea uma. Wa e sila fia lau lalolangi vevesi o tangata, taua ma whewaiwai inga o le malanga le maliu ma le oti. Ai whawhitai tamā. Ua le whapēnālau e kālesia. Ai maise o tangata. Le aise talavale e whaalongoina i mātou ai ua na o le fia o lo alanga pea i le aso ma le aso. E momoli e tuai le anganga o le whawhitai. Whaafitai tamā o na o le soifua o foi nātu o au na o le ua o lātou taita ia le kalesia. E uia o na e le ato toa le malosi. Ai ua ofo ina le soifua mo lau fe au malau ngā luenga. Whaafitai komiti ese. O e ua tuua o lātou teimi o a inga o nuu mai kalesia. Ai o mai e whaamao popo. Ma o mai e ngā lulue whaatasi, a wāse lumanai o lau e kālesia. Ma tō whaafitai lau tamau a inga, o loo whaamalia i nai o mātou manao. O whea lava le mea mātou te o iei, e au noa ma lau tamau a inga, e whapēnao na le manuia mea uma. Le mawhaio na mātou lau lauina lau tamau a inga i so se mea. Mātou whaafitai whaapitoa ona o le anganga pa ia ua e awina mai e tau tō lua mai mātou. Musuina o lātou finangalo ma mātou loto, a wai iai le taimi, e o mai ei whaafita auli. E iai le taimi e o mai ei le vai. E iai le taimi e o mai ei le atotoa. Ai whaafitai le anganga pa ia o lo whaamalosi pea ia i mātou i le aso, ma lea lava aso. E sila fia o i mātou ni tangata le atotoa. Mātou te whātou ese ia te oelo mātou tamā. O mātou se mā ngasala ua le mawhai o na mātou whaitawina. Ai ua e sila fia mea uma. No mātou le atotoa. I lo mātou le whaamaoni. I le whaatumutumu lima o na whai o la mātou ngā luenga.
Whaamua o mātou manao. Ai whaamuli lau a fio. Mātou whato ese ia te oelo mātou tamā. Whato ese o a ni whawhita auli o whea ngai ma tai o le kalesia. E le whaingofie. Ai mātou te whato ese ia te oelo mātou tamā. Whamangalo ia e lātou. Whamangalo fo i mātou o e ngā lulue ma le au tautua. Ilo mātou musua. Ilo mātou ola ma salosalo. Ilo mātou le teri tonu ila ua fio ma lo finangalo. E se i mātou I mea uma. Mātou te iloa ma tali tonu o oe o le tamā lofa. O se tamā e loto whamangalo. O le vāo I mātou o mātua ma whanau I mātua. Whamangalo mai I mātou. Awa o le luma na I lea o lau e kālesia. Whamangalo fo I Samoa si o mātou watu nu pele. Wa e sila fia whawhita auli. O Lotu tupu mai ai. I le ese o lātou whina ngalo. Le aua mātou tu inatu I luma o laua fio fesoa soani o elo mātou tua. Mātou talo e peona e sila fia o I mātou o se whanau whai manuia. Wa e sila fia le mafuanga o le mātou poto mai le nei vai aso ma le nā vai aso. O le tapu ainga e whapitoa I le au Leoleo. Mātou te talo mo e o lo taita ia le au Leoleo. Taita I fono o le lau a fono. Maua I lātou le tō whāwha tupu le tō whāwha le tua. Whautautanga poto. Ina I mawhaio na ngā lulue ma le whamaoni. Ia ofo I nātu le lātou soifua mo lo laua fio ma lo finangalo. Mātou te talo fo I mo vaenga ese komiti o le nei e kālesia. Ia whapea o na ngā lulue ma le whamaoni. Tai o le kālesia. Foa ia I lātou le tō whāwha le tua. Tō whāwha tupu. Whautautanga lo loto. Ina ia whai ma le whamaoni. Ia lofa I le lautele o le kālesia. A wae le whaingofie le ngā luenga o le tautua. Mātou te talo ia te oelo mātou tamā fisoasoani mai ia I mātou ma o mātou vaivainga. Ia I taimi e o mai ele musua. Ia I taimi e o mai ele musu. Ai mātou whamoe I lau fio. Ia whapeona e fisoasoani mai lo mātou atua. Mātou tuinatu I lau fio le whanotele le nāwa iaso. Ia whaaloa loa au. Ave ese whawhita auli. Pe au na e sila fia. Ai mātou tuinatu I lau fio. A wā lava lo vi inga. Na mātou te talo lea lo mātou ta mā. Nisi mea ua le mawhaio na mātou ta ua o na o le vai ma le valea. Whaatasi mai oe. Lo lava suafa Jesu ke wiso ua ole ma wala ua tuai. Amen. Tātou pese lona viinga e se lau iwa sifuru. Se lau iwa sifuru viinga o le atua, tātou te pese ai. Oh
aunga e le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le ngang paia. Amene. Kia whaamawhaina le, koe upu e sifuru ma le iwa, ma taio e lua sifuru ma le walu. Whai mamatua, o le nei, ia o tau atu e whai nu umalawa maso. Ma pāpatiso atu ia te lātou, i le suafa o le tamā, ma le atali, ma le ngang paia. O le manatu au tū, o lo whaamamawhaina i nei wā yaso, i le tusi au Leoleo. O le tiute o le so. The duty of the disciple. O le tiute o le so, e leo whapea mai, o tiute o so. O lo ta oto le manatu au tū, nei vai aso, i le numera tasi. O le tiute o le so. O lona winga, o lo whaasino tonu le manatu au tū o nei aso. Ia i tātou taitoa tasi, ma lo tātou wala au wina. A o le fisili, o le a le tiute o le so. Le a fo i le so. Ua poto mai le manuia le ka le sia i nei tausanga i le lau mua nei. O le poto mai o le ka le sia e masani ai tausanga taitasi mo lana fontanga o na tiute vi ia le atua. O le fono usu o le ka le sia e whaaso ai, e lau li liu ai, ma tā upu, e ta tala ai le tō whā, ma le utanga whaadualu, mo le manuia o le ka le sia, ma le ngā luenga le atua. O le autu o le neiva i aso, o le tiute o le so, o se lui tau tā ua, i lea, mo le ngā luenga whaso o le kālesia. O te manatua pea, ke tasi o maftanga, whawhawina i whaiwhi au i mārua nei, pea o le toru sifuru tausanga ua tuanai. Na whaaso ai se tasi o ta māmatua o le kālesia, i le nātaimi, i le mataupu lea, e winga i le tiute o le so. Na whesilingi ai sona tā ofi, e winga i le tiute o le so. Pai mai le whaasoa ta māmatua lea. O le upu so, i la tātou ngangana. O le upu e tele o na winga. Whapeala na whamtalanga, ai o te awatu, ni whaataita inga se tolu, e tau whaamalamalama ai, lona manatu, i le au tūrea o le tiute o le so. Whapeala ai o le whaasoa al tamā. O le mafutanga anu e lua, se mafutanga fo ia a onga se lua, po ni whaala po tonga se lua. O le so. Lona winga a so, nu e lua, a onga, o mea masani ei po e kālesia. O le mafutanga ua tasi, ua so, le sile winga o le upu. E so ma le tali tonunga ua tutu whatasi, ua mafuta whatasi,
ua mafana le mafutanga. Whapea ia o le tama, mea nai no le so. O lona winga sa vau ese, a ua so o whatasi. Lona lua o ana whataitainga, na ia whapea ai. O le ngangana le tautai o le ngātai whare. O le so, o le ingoa o le afa, po o le pā. E so ai le afa tele ma le mātau. O le wha moe moe o le aso, e mā losi ai le afa. Aua, kei motu pe afa aina pe afa lo e se ia. O le so ia mā losi. E lona tolu ana whaataitainga. A ia whapea ai. A o le ngana fo i whaangai o tupu. O le la au. O le ingoa lea. O le soo. O le ingoa lea o le la au. E soo ai la au e lua. Masai o na whapea te kā muta. Whai se soo. O le la au lea. Lona winga o le soo lea. Ia anangata, ia maua, pa malosi. Malosi ai ngā ruenga. Lona winga i le manatu ma le whaasoa le tama. O le so, o mea lua o tasi. E le ngata e malosi ma anangata. A o le ngā ruenga fo i whai e so. Ia so whaatasi, ia mawhanawhana. Ia angan tā. Tā pēr leo le tala le tama. O le tiu te o le so. O le so. O le tiu te o le so. O le so. O le so e tū le vae so so me lua. Malosi. Mawhanawhana. O le tiu te wha so. Na te so o le vae. Ia mawhanawhana ma malosi. Anangata ma maopoko. E ata wa aia lea, ma o lea nganga fo i lea o lo awhiwhi i le wala au tele lea Iesu. Ua whai mā tātou mutua. O atu e whai no uma maso, pāpatiso atu le suafo le tamā. E ata li ma lea nganga pa ia. Ua maea ngā ruenga na sāunia e ke riso. Tūsa male mori mau a mātaio. Ua toi tū mānu mālo. Mai e sui le oti male tūnga mau. Ua fia oifo. Ua fia mai i le ala i lona nganga pa ia. Ua whātasi maona so. Ua ia te ia le pule ao i le langi ma le lalo langi. Ua polo ina ai ona so ma au ina atu i lātou. E o e whai no uma ma so. Pāpatiso ao ao. Tausi mea uma. Ua ia whina ngalo iai. Ao lea lava polo inga. Ma le au ina atu. Ua iai whatasi ma ia. Pei ona whitalai atu ai. Ma whālo tu tele atu, ma whamalosi atu, au te ia te utou, i aso umalawa, e o i le ngātanga. O le polo a inga, po le wala au tele, o lo awhiwhi ai ki ute o le so, o le whātonunga e o e whai maso, o lo manino ai le whāwinga ina, I le ngana o le tuspa ia malona whaari liwina. So e leo se nauna. E leo se mea whaitino. A o le solo tā ua le whetalainga Iesu. O le whātonunga. O e whai maso. O lona winga. O le whātonunga e te tau o na whātaunu. Whai maso. O le whātonunga, tau o na whātino, ma whātaunu.
o le upu po veape o fai papatiso ao tausi o lo ta ua ele o veape fatino fatonunga lona winga o le avea maso o le tiute o le so e fatino ele fai o fai papatiso ao ma tausi e ape fatino fatonunga e tusa ma le fina ngalo le atu Yesu lona winga o le vala tele o le vala au ana nafi o le aso o tae ao o le ngā luenga e whaau au pea o le vala au a Yesu ua uma o na whai o lo whai e whai a pea e whaau au e whaavavau tātou uma ua iai le o langa o aso whaiso ua iai tātou ngā luenga ma whaasinonga o aso uma ma nofuanga uma e whaatino ai lo tātou wāla au wina o so. A whai o le tiute o le so. Whape whea na so. O e whainu uma ma so. Whape whea na so. Au na. Pua ngā tia. E tinga inai. He whai mai. Whai. E whai. Whai maari. Whai ma le whau tauta. Whai ma le loto maunalo. Whai ma le whātuatua. Whai ma le alofa. Whai ma le onsa. O e papatiso. O e whaamamā mo le atua. Whaasao ina le o langa e avea maso. O e ao. Sosoani atu. O e whaasino. Ao. Ia so ia Yesu. Ma ia tausi ana polo inga. Ma mea uma na ao mai e Yesu. O le tāpena ina e Yesu o le loto I whale whaso. Ia whe mālamalama. Ia whe tausi ai. Ia loto ngā tasi. I le whial whan. O le au nanga mā popo. So nā te so ina mā tanga a inga nuu mai kālesia. Ia mālosi. Ia mā whana. Ia tasi. Anangata. Pei o la Yesu. Polo inga sili. Ia o tau whiarwhan. Pei fwoi o na pese le paisalamu. Pauta o le mea matuare lei mo le mātango fie. O uso aina nofo whatasi. So ia mawhana a malosi. E le mawhai e le tia polo o na oso whaia. Le whātua o so. Wa mauaa I le atua. Ua tutupu wābenga I le soifua mo le ola o le kālesia. E le se le ata. Hua sia. So. O lau tatalo. O le tā tatalo. O le malosi lea o le ola. Pātuatua. A vea maso o le tatalo. A upenga tiute mawhaiwa. Pātupuina ai le malosi o le kālesia. Leu te taumana tua. Le whono tele o le tasiwa I wafitu. Pea. Ua umai le tala whātau o le tupe o le kālesia I le whono tele. Ale ngā ruenga komiti tupe e deficit. Ia po wasiri atu tupe whaalu. Fua inai. Nei lo tupe maua. Ngā alo le fontele. Siringia komiti tupe. Whawhe whea na whātumu mea lea.
le a se me whātu mai, nā o le tāu langa. O lea whoia mai e le, kala whātau al komiti tupe. E ono miliona e tauna maua e le, tāu langa, e le ngā whatia ai, whāsoa lea o le, tala whātau, a wāsa ono miliona whoi lisi tau sanga. Nai u, wā ina pāsia e nun tūranga, ina ua sau noa te teifono le nā taimi o le fontele, nā vai taimi, ma ia whāpea, e le tū se kā le sia ini tupe, e tū le kā le sia i le tatalo le au whātua tua, tau nganga o lo mana tua pea, o mal fontele, Iuni ulai au kuso se tema e o ia novema. Mai le whainga tauranga. E iwa miliona. Tolu miliona le whasiringa mai lisi tautanga. Toi mana tua ai le saunuanga tama. E le tu se ka le sientu. Tu le tatalo le au whātua tua. Le tatalo. Le tāti ute, te talo mo le whātua tua. Whitalai Iesu, kua umana whitalai Iesu, o ke ia te o tau, i aso uma e o i ngā taanga. Mana tua, o le wala au tele o e whai, e le whamoe moe so tā malosi, o so tā poto, so tā tamai, a o le mana o le anganga o le atua, le malosi le nā. Ia ua, uma na whetalai ai, Iesu o te ia te o tau, i aso uma e o ri ngā tanga. Aua ni ngalo le tātalo. Au tū o le nei sāuninga. Pa o penga siri lea, o le tiu te lea o le so. Wa o ai Iesu i on so. O le te talo ma le mātala i teime o mai ai wha o so songa. Tai mio whainga tā, pa whita auri e whia ngai mai tātou. A o rui tau o le so moni, whia ngai ma whainga tā. Wa o ti ngā ma whainga tā, e lo ai le so o keriso. A saina e Iesu le whita o tiute o le so. Na ia o fua tūlona soifua, ma liu ma toe soifua manu malo. Ia sa tauro ma le oti, toe tū manu malo, i le tūnga mau ma le oti, ua whaola inga, wāngalo ina le larolangi. Na tūi le wāo tātou ma le angsala, ina ia soi tātou, i lana whaola tanga e tūtasi. Lona tiute whāsoo, a so ai tātou ma le atua ua mare pelepe, ua bārfo ngā wā, ona ole angsala. Toi whamanatu mai tātou tiute whāsoo. A tau mātala talo ma le whātua tua. Yo e le kālesia tātou lava o so. Lo tātou tiute whāsoo, o le so. Ia mawhana mawhtanga le kālesia. So ina ia mālosi, ananga tā, ma maua le whātua tua o le kālesia. E le mawhai ai e le whili, ma le tia apolo o na oso whaia le ngā luenga whāsoo a le kālesia. O atuia e whaino uma maso, Pāpiso atu i suafo tamā, le atari le ngang paia. Tu mau ia te ia le biinga, le i māso uma e o i whaababau lava. Amen. Le atātou talo le leoa, le eise leo, i mata upu, o le au tō lau ina e tusa ma le tātou tusi au tau mwhai. Tātou wifo matalo i le atua. Le atua pai ae,
ua mātou whaafitai e tau au whia o le whono tele a le kālesia i le nei tausanga i le manuia ma le while mu. Whaafitai le wala wina o lo mātou whātau waa e whai mauso i tiute ese e au nai a inga o nuu malo ai maise o lana e kālesia. Tātou whaafitai o na urua i Missionary na moli mai le tala le lei. Ua whaatala le lei na ai Samoa. Whaafitai le mana o rua nganga paia. Tautoa lua ina ai mātou i o mātou tiute whaaso. Whaafitai e o whionga paia, tā pasai nai o mātou wala uma, e ala i lo wao a mai. Whaafitai le whaotanga e ala i a Jesu Keriso, lo mātou wari whaola. Lena maliu ma toe soifua manu malo i leoti ma le tunga mau. Whaola ina ai i mātou uma. Tu mau ia te ia le vi inga e whaavavau. Mātou whamau lalo le ali ie, ma whātou ese atu. Ono le mātou le whamaoni, lo mātou wāla au e a vea maso. Lo mātou manatu mā, i le whātinonga o mātou tiute whāso. E le ngata i le tala lei, ai whāpea fo i anga wā ese, ua te tofi ai le soifua ngā lulue o tangata. Mātou whamāblalo le rie, solo muri pea lo mātou wola au na atu i lau whio. Tui anau si se o mātou lotu. Ia whamangalo mai, le fontele alau e kālesia, a o alo whaiva mo le nātou sanga i o mātou si se ma tiute. Mo. Ia alofa ma whamangalo le ifonga a lau e kālesia. Ma ia mangalo e ala le toto ke riso ua whamaringina. Ia whamamaina ai o mātou le atua toa. Mātou talo le alie i tautolua ina pea e le anganga pa ia le ngā ruenga whaaso o alau e kālesia. Ia whoai mai e loto tele so se pe au ma ngā ruenga alau e kālesia. O i mātou uma ua ngā lulue ma ofo ina atu le au unanga whaaso. E whamanuia le moli mau whaaso o le kālesia. Whamanuia usunga whono ese o le whono tele o le nei tausanga. Whamanuia tauolumanga o le whono tele alau e kālesia i le nei tausanga. Maia Kai pea lo wanga le leilo mātou wari e. Tau toa lua lau e kālesia i le lumanai. Mātou te talo na ea o mai lo mātou wari e. Lo mātou tamae o e langi. Ia pa ia lau swafu. Ia o mai lo malo. Ia whaia lau finangalo e un whaia.
E fo mai a te mātou da mātou mea ai tau na. E wha mangalo ia te mātou ia mātou. Ko fo i mātou wha mangalo na atu e wa. Au fo i teina i mātou au suso. La ga i mātou ai lea. Ai hon maru man. Toa maripi ingai whaavaura. Amen. E a tātou pese le vi ingai se lau ono sifu ma le ono, o le au suina le nei pese, o le au ina ai foai, e le komiti le au Leoleo, pese se lau ono sifu ma le ono, au ina ai foai, e le komiti le au Leoleo.
O le talo mo le foai. Ia tua paiae e sauni ala pa le foai sili o I mātou ma le lalulangi atoa. E ala I uolo pele o Yesu Keriso. Ma liu ma toi soifua manu manu. Sauni airo mātou whaolaina. Ua mātou ofo I nātu le foai nei. E ala I tupe whapea o mātou tangata atoa. E alofa lo mātou tua I e whapaia ma whaonga ina mo lau whi au ma lau ngā mena. E whamanuia le fuai wa sāunia e lau e kāresia mo le vi inga o lau suafa. Ono Yesu o mātou tālo atuai. E ilunga o le nei fono tele ma le lalo langi atoa le manuia ma le file mu o ele atua lo mātou tama. Le alofa si ese o Yesu Keriso o mātou wali ma le pao. O le māwhitanga whaiwhai pēr molu lava ngā paia. Nei māsu malava eo e whaapabau la. Amen. Nasa mai mo mai sa mo miso le kalesia tatu fasalongo tu sawatu ile yupili manronei ile sauninga o Leoleo pe taitaia ile sunga ile fafenga ya kwatemane ulutui wa fo ile sauninga ta wa le kalesia pe fa taitaia le neta na yel fa mo male angole neta po inga o le lotal sanga ia tapo aina le tua ia usunga fono o se tatu kalesia Mesio le fe awol tala le ina ia fa peo na fa ngai ina ia e fa tato mo o le fa altang il tala le Yesu Keriso. Ia manatu o le tula iva il tao nei le la tu sa o ia tato fa salonga ia il sauninga fo ia matalia il fontanga tina. Ia me se fo ni so fa mo maftanga o tina le la tu sa o le tula iva a tato fa salonga il fale o tina i malwa nei. Msalo ya o le la se atu tatou fisautu mo le tatou tapuinga masani a mataliainga alwenga tatou pokalame ala wala ata le neta faaftetele lau mai manga sa mo meso le kalesia manu teleina faiva matiu to le ne aso to fasoifo.